Nā, koia te kaitātaki, tētahi o ngā kaitātaki i te hīkoi toitū te Tiriti. Koia te mūrau a te tini, te wenerau a te mano, te kapa, Eru Kapa Kingi, tēnā koe! Tēnā koe, otirā tātou katoa te, te iwi Māori i eke nei ki runga ki tēnei kaupapa i te rā nei. Eru Kapa Kingi, ko koe rā te reo o te hīkoi, nau rā te hīkoi tātaki mai te kao ki te ao, ka tau rā ki te tāhuna, tau atu, tau atu, tau tōtika ki te mura o te ahi ki Pāremata, e pehana te wairua i te mōhio kua tutuki. Ka nui te hari, ka nui te koa, ka nui hoki te whakahīhī ki tō tāua iwi Māori i te kite i te, i te kaha, i te mana, i te ihi, i te wehi, ērā mea katoa i te rā nei, i te manomano tāngata, ka tū tahi, ka tū pakari, ka tū rangatira ki runga o Pōneke i tēnei rā, e hoa, he haramai. Na, nāu rā te kōrero, e toru ngā mea. Ngā mea nunui o te hīkoi, toitū te tiriti. Tēnā, whakamāramahia mai e te kapa, e Rukapa Kingi, he aha rā ērā mea e toru? Ā, ko ngā whāinga matua, tuatahi, kia hīkoi i te kōrero mō tēnei mea, mō te kotahitanga, kia kotahi ngā iwi Māori ki a rātou anō, kia kotahi hoki ko ngā reanga o te iwi Māori ki a rātou anō, kia kotahi ko ngā tuakiri katoa ki runga o Aotearoa ki a rātou anō, māku e titiro i tino tutuki tērā whāinga. Ā, te whāinga tuarua, kia tiaki i te mana o te Tiriti o Waitangi, kia karo, kia kaupare i ngā tutu e tae nei ki runga ki a ia. Nā, me te tuatoru, ā, he kēmu roa tēnei erangi kia rite ō tātou whakaaro me ō tātou tinana kia haere ki te Hawaiki mokopuna. Anei tātou kei te rārangi tīmatanga i te rā nei kia hoea ngā waka, kia whakamānuhia ngā waka ki reira. Nā, e 20 tau ki muri, e whitu nahe anō o tau. I tērā hīkoi takutai moana, na, koia te hīkoi ka whānau mai ko te Pāti Māori, ko tērā whakatupuranga e napinapi ana i a koe e ārahi nei tēnei o ngā hīkoi, ko ngā mea pēnei i a Hōne Harawira, i kite hoki ahau i a Tāriana Tūria i te papa o Pāremata i tēnei rā, nō reira, Eru, he aha te rerekētanga? 20 tau kua hipa, he aha te rerekētanga? He tini ngā rerekētanga. Kātahi ko te nui kē atu o te iwi Māori i ēnei rā, kātahi ka rua te nui kē ake o ngā hangarau ka taea i te wā nei hei hao i te tini tāngata, i te rau tāngata, i te mano tāngata ki runga ki ngā kaupapa pēnei nei. Ka mutu māku e titiro ko ngā reanga hou o te wā, he, he, he puare ake ngā whakaaro ki te hanga i tētahi ao hou, ā, kia, kia kaua e noho tonu ki te ao kua tino taunga nei ngā mātua me ngā tūpuna. Haere i te takahi i a rātou erangi koia tēnei ko te reanga ā, huri i te ao. Ā, nō reira, ā, koia tēnā ko ētahi āhuaranga i tino kitea, māku hoki e titiro ā, i te hīkoi mō te takutai moana ka whānau mai ki te ao ko te Pāti Māori i te rā nei, Ka whānau mai, ko te iwi Māori, ko te Māori Nation anei e tū nei. Hei tā ngā rīpoata, tērā Māori Nation, kei kō atu pea i te 30,000, ētahi e mea ana 100,000 i tae atu rā ki kō i a koutou, ā, kei Te Whanganui-ā-Tara, nō reira, e kara, kōrero mai, he aha ngā rawe, he aha hoki ngā nawe? Ā, horekau e nawe i tino pai, ā, ētahi o ngā whanaunga i hanga māia, i māia rawa ki te hīkoi, kāhore hoki i inu wai, o, ka raru i reira, erangi e pai ana. Ā, horekau he mate, ā, i pā i te rā nei, e ora tonu ana te katoa, ū, ū, ū ana ki te tūranga o te ora. Ā, nā, Ā, te, te mea hoki, i tino rongo i te aroha i te rā nei ngā tamariki, mokopuna, kaumātua katoa katoa, ā, e hui tahi nei i runga i te, i te kawa o te aroha, i te kawa o te pono e, e ao. He aha kei mua i tō aroaro e te kapa, Eru Kapa Kingi? He aha tō karere whakamutunga ki te manotini e mātakitaki mai ana? Ā, i mea au ki, ki ngā iwi, ā, i te rā nei, ā, me āta mahara tātou he aha tā tātou i oati ai i te rā nei. E oati nei tātou kia whakahoki i te mauri ora ki ngā kupu o te Tiriti o Waitangi, kia whakahokia mai ā, ngā āhuaranga o te ao i noho rā ngā tūpuna, ā, ko, ko tātou hei rangatira ki a tātou. Ā, ko tātou, ā, hei mana ki a tātou, kāhore e hakarongo, ā, ki Kāwana Pākehā, ā, ki te. Ki te tono aha raini, kei a tātou katoa te mana, e haere ana tātou ki reira, nō reira, kia kaha tātou. Eru Kapa Kingi atu i te papa o Waitangi Te Whanganui a Tara te reo o te hīkoi toitū te Tiriti, tēnā koe Eru. Kia ora tātou, toitū te Tiriti.